Енді сіз Ташкенттен квартира сатып алуыңыз шарт емес. Міне, бұл сіздің квартираңыз. Беймәлел қалеген уақытыңызда келіп, осы жерде жасап кетсеңіз болады. Центрда хамме гостиницалар, мейманханалар қымбат. Жүда-жүда қымбат. Бар 100 мыңнан, 50 мыңнан қаланың шет-шет жерлерінде бар, бірақ центрға келемен дегенше sizin vaktiniz, pulunuz, hem mezatınız ketip kaladı. Al bu jürde özünüz üyünüzde jürgende kılıp jürseniz boladı. Ülken mimarhananın usunday tek 1, 2, 3, 4 numerin gana istep beremen bu bir bölümü. Azizler, demek videomuzda baslaymız. Neki, turlap ötüp ketemiz. Ауқатлануда арзанға түспейді Ташкент қаласында. А бұл жерде өздеріңіздің продуктларыңызды алып келіп, аз ауқатларыңыз бенен беймәлел ауқат пісіріп жеп, өзіңіздің үйіңізде жүргендей қылсаңыз болады. Бұны 3 адамлық қылыпты қалесеңіз, 2 адамлық қалесеңіз, 1 адамда жатса бола береді. Қалай Ташкент қаласындағы видео шоуларымыз сондай кең тазалық болуы болады неге? Оппа, жүда үлкен фенлер. Азыр ең соңғы қосымша таярлық жұмыслары кетіп атырды. Тазап пасудалар алып келінде, вилка, қасық, анау-мынау дегенлеріндей. Сондай міне, бүгін жолға қойылып атырды. Бұл және бір номері, бұл номерде да сондай телевизор, кондиционер, қанды тазалық буыны бар. Бұл тарепте мұншасы болады. Неге, оппа, бұл арзанырақ болады. Бұның тазалық буыны болмайды. Неге? Бірінші март сәнесіне шекем 200 мың сом барлық ауылдан келетін нүксшілерге, қожелішілер, шымбай, тақта көпірші, қоңыратшы, мойнақшы, кегелеше, хәме-хәмесіне бұл ұлымалық тазалық буыны бұл екіне үшін әмелетеді. Сондай. 99 коды менен 567-5408 дұрыс ба? Ауа, оппа, мінекей. Сондай көрсеңіздер болады. Келін сондай жерлесіміз сізге жаратып берген имканиятлардан пайдаланын. Бұл жерде барлық персоналлар сол өзімізден келген персоналлар болады екен. Яғни сіз нөксте жүргендей, Шымбайда, Хожелі, Тахеташта жүргендей жүре бересіздер. Хәммесі өздеріңіздікі болады екен. Сақлап қоямыз номерді. Енді менің 2 күнге, 3 күнге, 1 хаптеге квартира керек деп сұрамаң. Міне осы жерге келе бересіздер. Барлық метро, Хамит Алымжа метроға жақын, Нью, Дархан, Телман паркке жақын, ең зор Мырза Ұлықбек районында жайласқан Ташкенттің. Хамеңізді сол жерде келіп, қонақ болып жасап кетуге мұрат етеміз. Арасында 3 күн, 5 күн, еш болмағанда ұйқылап кету керек екен Ташкентке келіп. Бұл бәрібір басқаша энергия дух береді. Хамеңізге рахмет. Видео шолу істеуді ұмытып қалмайын деп, қазір істеп, қазір саламын.